Hello, my dear friend. Ani bumung kheno Philip Jamatia, ang kheno motivation speaker tei business consultant. Nwng nini life o belai ni growth rok wngnani muchungwi tong. Jodi nwng nini life o growth wngnani muchung tong kha, kheno o video ni through lama silainai. Bophuru growth wngba jephuru nini product ni value phainai ba nini knowledge ni value phainai, aphuru no growth wngnai. Hwnkhe tini haio naikha hwnkhe no kwbangma borok rok no tini haio growth wngnani muchungjagwi tongo. Haiphano si baksa borok rok si growth wngo. Nwng jodi growth wngwi millionaire rok wngsinai hwnkhe no nwng first nwng sak sago invest khaini, nwng invest khaini ma swrwngnai. First nwng invest khaini ma swrwngnai. Oro jaga o no kwbang kuk borok rok confuse wngwi paibaio. Hwnkhe tabo example bai buji nailainai, jodi nwng kaisa chance mankha, aphuru nwng kaisa kheno ek number hwnkhe no nwng kaisa 1 lakh taka nwng gift manai. Khe dui number hwnkhe no tamo, dui number hwnkhe no nwng 10 lakh taka monthly o rang ajewani nwng swrwngwi namanai. Nwng jodi omo hai rok khe nwng chance mankha hwnkhe nwng bomo chance no nwng accept khainai. Ek number no khainai, dui number, ek number hwnkhe no nwng lakh kaisa gift manai. Dui number hwnkhe no nwng 10 lakh taka income khaini bagwi nwng swrwngwi namanai. Bomono nwng choice khainai. Nwng jodi dui number no choice khaikha hwnkhe no nwng thik lama o no wngwi tongo. Oro jaga o no kwbang kuk borok rok, oro jaga o no kwbang kuk borok rok short term no focus khaiwi no kwbang kuk borok rok growth wngmaya wng thango. Je long term no growth khainai rok hwnkhe no, borok hwnkhe no dui number no choice khaiwi nao. Ang le already swrwngwi tongo, aswk je swrwngwi interest wngo, aswk je kaham ma bo, knowledge kaham ma bo, duniya ba khe chole, duniya rok ba khe wansok, duniya o ba khe agoknai, bo haino twi se ma swrwngo. Bwswk bo, wah, aswk rok kheno swrwngthok, aswk rok kheno knowledge ma bo, hani bagwi tongwi manliya, nwng bai ang tini haio share ma khaila. Aswk je kaham, omo swk kaham duniya o se kwrwi swrwngjaknai bisingo. Aswk swrwngjaknai kaham no ma swrwngo. So, nwng tabuk nini life o nwng growth wngsinai hwnkhe no nwng puila sak sago invest ma khaigra sinai. Hwnkhe nwng bahai khe growth wngnai no puila swkang ma swrwnggra sinai. Hwnkhe o bahai khe growth wngnai no swrwngtha thani kaitham manwi ma rwnai. Bomo bomo time, money, energy. Time hwnkhe tani ma rwnai hwnkhe no jora nango, somoi nango. Tani hwnkhe no nini tongmung no, nini habits no change khaini bagwi time nango, growth wngnani bagwi time nango. Hani bagwi nini time no ma rwgra sinai, nwng long term no se nwng choice khai hwnkhe nwng 5 years jora, 3, 5 years jora le nwng time ma rwgra sinai. Khe time ma rwnai 100%. Tei kaisa money, money hwnkhe no tani nang hwnkhe no nwng oro matter khaibo nwng bo bai bo nwng bwswk bo rang nang. Bo kaisa matter khaibo hwnkhe o jaga bwswk nang, o jaga o khe nwng only nwng books rok pai pore wani. Only nwng books rok pai pore wani, je millionaire, billionaire rok books suyo, o books no nwng pai pore wani. Boni bagwi nini ta nangnai 500,000 aswk nwng money invest khai khe nwng wngwi thango. Khe tei plus energy nango. Energy belai nango. Tani energy nang hard work khaini nango. Joto borok siwo hard work khai khe nwng wngo hinwi. But omo hwnkhe no smart work. Omo hwnkhe no smart work. Joto borok no hard work khai khe no hard work khaiwi tongbai hai phano wngya, omo khe no smart work. Khe oro jaga 100% nwng energy rwui no se ma khainai. Kono o kaitham manwi no nango. Tabo example bai buchi nailainai, omo hai first khaithani wngkhe no tani hwnma le no kwbangma borok sao, dorong wng, hai wng, kwbangma borok sao, tani wng, naini laini tabo. Naidi, tini haio naikha hwnkhe no kwbang kuk borok, joto borok no tini haio naikha hwnkhe no kwchwng khe tongani muchukgo. Omo hai khe tongani muchuk, kwchwng kaham khe no tongani muchuk tongo. Hai phano naini di, hai phano se kwchwng khe tongwi manya. Kwchwng khe tongani muchugwi tongo, hai phano se kwchwng khe tongwi manya. Tani bagwi muchukmani khe bole kwchwng khe tongani muchugo, khaiwi tongmani khe bole naidi. Isi khaiya, habit se change khaiya hwnkhe, isi khaiya hwnkhe, muchungma bole bwswk kwchwng, khai tongma bole no isi khaiya. Hani bagwi no kwchwng khe tongwi mani wngo. Same. O je ta, je kacha rong tongmani wansuk sidi bo, chini mindset hino wansukma sidi. Bo haino chini brain bo. Chini brain no chwng mungsa khaiya hwnkhe chini brain no kachra mang wngwi tongo. Hani bagwi chini brain no je kachra rok no kwchwng khe tongmani muchukmani hai khe chini brain no bo kwchwng khaini bagwi ma khai sinai. Nwng khaiya hwnkhe doro nwngnai. Tani nwng khaiya hwnkhe bo doro wngnai bile. Hwnkhe no ma khai sinai. Khaila hamane no kwlai chuchu. Oro kwchak kwraijak ni nang tei sijak tei kwraijak. Bono kisa thungwi nwng kwchwng khe daily tong tongmani twma nang ba. Daily 1-2 ghonta nwng oro thung thung kwchwng kha rwkhe no wngo. But khaiya hwnkhe le wngya. Mindset bo same no. Daily aswk no khakhai tong khe no wng thang bile. Kene habits phai thang le nwng kwchwng khe tongmani. Nwng waisa bai le habits phai mano, habits phaini mang somoi le nang. Hai ba nwng khaima bole. Khaima bo. Hwnkhe omo haino chini mindset bo. O tabuk lama kasra rokni haino chini mindset bo. Hwnkhe first nini bagwi ni ang books o collect khaijak tongo je nini minds nwng sak sao invest khaina nango. Sak sano invest khaina nango, sak sani knowledge no baroni nango. Nini knowledge barai khe se nini value barinai. Nini value barai khe se nwng growth wngnai. Nini knowledge barai khe se nwng growth wngnai, hwnkhe nini product, nini knowledge bar khe nwng value phairwnai. Hwnkhe boni bagwi ni hai ni hai ang nini bagwi je nangkukmani, nangkukmani boi no collect khaijak tongo. Hwnkhe o boi rokno nwng purchase khaiwi nwng swrwnggra sidi. Ma swrwngwi sak sao invest ma khaigra sinai. Time rwwi no sak sao invest ma khaigra sinai. Puila swkang khe no. Ba khe growth wngnai no ma sigra sinai, ma rwnggra sinai. Boni pore se growth wngnai. Nwng jodi boini loge loge o course nawi swrwngnai uansugwi tongkha hwnkhe no Juice Skill hwnwi Play Store o mao, hwnkhe no o Play Store o Juice Skill no nwng download khainawi nwng oroni simi nwng course paiwi bo nwng swrwngwi mao, bo bo Hindi kok bai khe. Omo hai nangmani aswk course kaham rokno nwng oro jagao nwng mannai. Bo bo belai ni kwlai, kwlai kwlai kheno manwi tongo, only 200, 300 rupees kheno manwi tongo aswk course kaham kaham rokno. Hwnkhe boni bagwi ang description o link rwui rwnai, hwnkhe o link o kaisa refer ID rwui rwnai, hwnkhe o refer ID no rwkha hwnkhe no teibo si discount manai. 50 rupees tei discount mawi phainai, hwnkhe o 50 rupees discount khaiwi nwng o course no nawi nini mindset no teibo growth khaidi. Hwnkhe bo hai twi kheno nwng haino hai nwng environment bo nangwi tongo. Joto borok sio swrwngmani thani o environment nango hinwi. Khe o environment bo nangwi tongkha hwnkhe no ang tola o link roi rwnai, hwnkhe no o link o click khaiwi nwng chwng bai directly nwng chwng bai contact wngwi mango tei environment o miliwi no free o no online training rwnawi bo swrwng lai phinai. Khe no aswkno hambai. Wish you all the best.